Subscribe khlai di Kobro Kotma Production channel no tei bell icon no bo click khlai ridi hambai. Puila no jodono no anikhane hamjak ma te jibaya pharo te Kobro Kotma Production channel ni chini dadano bo ang belai belai ke hambai maya pharo tamni bagai hengkai asak sujuk hamri ma bagai koktang koklop obo hai sanani sujuk rima bagai dadano bang belai belai ke anikhabai hambaya pharo te ang tini ani sinumong rinai dada bu sajak ang takse next video tu fro ani sinumong rinai hene so ani mong hangkai Sumati Deborma ani para hangkai Bisram Gonsai Moharam para so ang tini norni bagai hanya hai koktang tu wi kya so kaklai onro khana tok jagan hane so khana lasnai Ani koktang ni mong ungkha kaham ni lama sine hingke angno so khana tak jagan hane khakhayo kaham ni lama kaham sirungdi kaham furungdi joto bai kaham hinjak di sak sak no torjagai kungta chukdi sigang ko to she ungdi dakhuk bukhuk no borom khlai di ama babu ni kokno khnawi tungdi manu hanebo kungta chukdi sikang ko to she angdi ama babu no hamsa gyaro kuchugo kaiman glak salsa boro ama babu no borom khlai ro manago hapnai salsa boro kahamni lamo yiprishe di kahamni kokno buino furungdi do phano jing sari dondi kahamni kokno bakhaw judi haimyano ke khibuwe ridi joto ba kathawi dongdi Dishani kok bai jolina tanati jolike salhai besini no hami paiti khapak sakese dongna ni naiti lama ka hamo ye pirishedi lama ka hamno buino funukdi joto bai khathan sakese dongna ni naiti selengma singsa samung khlai nai ro borok puthar nai ro shinal juta ang nai ro danda baji phunung nai ro munago hapnai salsa borok Beba kono kuwi bai tongdi tatalo khawo chopna ni tanaiti sakno katharke dona ni naiti nokni ari rokno hamjakti sana nungma chuak maikyam sungsani hamya shidra wanama wanchukma norokni sago kolobui manyatei norok amani rokbai haksalke tongdi sogoi thangnai abo hai samungni bagai yakta ridi kaham ungnai abahai samungni bagai she khadungdi norok kiching norok hamjak lai tongdi khathan jagase joto bai tongnani naiti so tinini video asukno noro jodina ani video no jajakai tongka hangkai like share comments khailani ta bokti te ani mistake tongka ke norok comment box shawe mano te khana tok jekhebo khana tok jekhobo norok comment box sadi te ang nong ni support nango please ang nong ni support nango hani bagai ang nong ni request khayo nirogano support khai hangkai ang te ketal tu bunani try khai nai so tumung no nang Kobro Kotma Production channel lo ketal ngai tong hangkai subscribe khaina ta bokti tangai hangkai jepro video upload khaina upload nang takti notification mana bagai so mari like next video bye bye